hastini idbatatni samung khlainai rok abro teibo nahar mongkori hapangni abro teibo silsa muruk tumamai dakti na obahai rokni jujalo klai tongma rokno srai khlainani sanlaimung bai samung khlainani commissioner habanogo simung bolai rok yaforman nukjaka Tripura idbata samung khlainai union no idbatani samung khlainai rok dal bidal jungjalo klai tongma rokno teibo bai abo rokno haina hai tewasa borokno a jungjalo klai tongmani fioknani bagino Tripurani idbata samung khlainai union rok chasalo bodolni phasingtei khorokdok lukurokni kaisa bodol swnamui deputation rumani azorao nukjaka samung khlainai commissionerni thanio asalo bodolokni bisingo tongman nukjaka yakchu tangphang topon das ojomani samung khlainai kanu ghosh nirmol rai subir sen nokhoboi tai kubuni lukurokbo boni sanlaimung bisingo nukjaka idbatani samung khlainai rokni rangni mari rok o bisi rokni bisingteibo nukjagui tongma bai noisi rathok gobang khlaijaknani aboni logio batani samung khlainai rokni samung rokno teibo boni phaisingtei samung bedengni samung khlainai rok phaimanjak phainani tai aro tongnani srai gosimung rwnani batani samung khlainai rokni samung rokno teibo boni aro rokni passbook rokno teibo kaham khlaiui phunumung rok rwjaknani idbata o samung khlainai buri rokno hodani kaham naikol thairokni bisingteibo phunumung rwnano khoboibo kaisini dofani sanlaimung nukjaka borokni phaisingtei Tripura idbatani samung khlainai union ni yakchu tangphang topon das a sanlaimung rokno teino silsam bokhlaika tabuni BJP ni kathalajak hafangni jora rogo hasti rogo khamo klai tongkha batani mari rok abono teibo hapang na harmung kurui abono teibo kebongui basalaimung phunuka bodolni phasingtei বডি থেকে সার্চ করে পাওয়া গেল তার এখান থেকে একটা আই কার্ড এটা পাওয়া গেছে তার ছেলেটার নাম মুস্তাক আলী এমন একটা পাওয়া গেল তার বাড়ি কোন জায়গাতে স্যার বাড়ি হইল কি এখানে অ্যাড্রেসে লেখা আছে বঙ্গাইগাঁও আসাম তো বাড়ির লোকও ইন দ্য মিন টাইম বাড়ির লোকও আমাদের থানা থেকে কন্ট্যাক্ট করছে তারা আইতেছে এখন কি বডি কি পরিবার হাতে তুলে দেওয়া হইব স্যার না এখন তো আপাতত ক্ষয় ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল রিসিভ করা হচ্ছে তারা আত্মীয় স্বজন না আসা পর্যন্ত এটা বডিটা করা হবে না কিভাবে মারা গেছে স্যার একটা প্রাথমিক তদন্ত কি উঠেছে স্যার প্রাথমিক তদন্তে এখন তো আমাদের প্রাথমিক ধারণা আছে মানে সুইসাইড করা হয়েছে ব্যুরো রিপোর্ট চ্যানেল দিনরা।